Hola, hoy nos encontramos en el barrio La Cabrera, comuna número 10 y muy cerca a la comuna 1, zona céntrica de Cúcuta. Un barrio lleno de historias. Actualmente estamos parados y ubicados en el monumento de Cristo Rey. Hablaremos desde acá la problemática que aqueja tanto al barrio La Cabrera como es el desarenador. Hoy nos encontramos en el barrio La Cabrera con nuestro presidente de la Junta de Acción Comunal, Felipe Arias. Felipe, buenas tardes. Buenas tardes, Claudia. Bueno, estamos el día de hoy acá para mirar la problemática que nuestra comunidad presenta en tema ambiental, exactamente con el desarenador de La Cabrera. Cuéntame, ¿qué está pasando? Este problema es el cáncer más grande que tiene La Cabrera, nuestro barrio. Ya al pasar los años, la ciudad y la población ha aumentado sistemáticamente en nuestro municipio. ¿Y en qué nos ocasiona a nosotros este problema? Nos lo ocasiona en que ya como la población aumentó demasiado rápido y significativo acá en el municipio, todas estas aguas vienen de los barrios arriba que no tienen un correcto alcantarillado pluvial, y el municipio no lo tiene. El municipio solamente cuenta con 2, y este es el problema, donde llega agua lluvias, pero a la vez también aguas residuales, porque el mal manejo de las tuberías que le compete a Aguas Capital y a la empresa EIS municipal, ha sido difícil la incorporación de unos recursos significativos para que le ayuden en el problema que tienen barrios arriba. Los barrios arriba del que hablamos específicamente, Santo ¿cuáles son? Domingo, Cuberos Santo Domingo, Niño, Camilo Cuberos, Torres Camilo Torres y el barrio Alfonso López. y López, muy bien. Bueno, esta es una de las voces principales de nuestra comunidad La Cabrera, el doctor Felipe Arias. Muchísimas gracias por colaborarnos para mejorar este tema que tanto nos aqueja a la comunidad La Cabrera. No, Claudia, por acá siempre son bienvenidos. Buenas noches, mi nombre es Diego García, soy estudiante de 9º semestre de Administración Pública Territorial en la Escuela Superior de Administración Pública, ESAP. Revisado el contexto y luego de una visita valorativa que permitió de primera mano tomar un diagnóstico de la problemática y las posibles soluciones, durante el recorrido se pudo evidenciar la falta de pertenencia y compromiso de los habitantes y circundantes vecinos al canal, quienes arrojan la basura resultado del barrido de los frentes de las casas, sacan la basura sin importar los horarios dispuestos para la recolección de estas, disponiendo de este espacio para depositar en él escombros, muebles y enseres inservibles, denotando una total apatía con el entorno y el mantenimiento de esta infraestructura, que presta un múltiple servicio como vía de acceso y canal de agua lluvias. La pérdida del sentir ciudadano genera una apatía a gran escala, observando vertederos de aguas limpias y residuos domésticos ocasionados por conexiones irregulares, daños y vertimientos que parecen no importar a la mayoría de los habitantes. Mi nombre es Jason Eduardo Pacheco, estudiante de 9º semestre de Administración Pública Territorial en la Escuela Superior de Administración Pública, ESAT, módulo Gestión del Desarrollo. El día de hoy nos encontramos aquí en el Cristo Rey, un sitio que se ha vuelto muy icónico de nuestra región, debido a que esa recuperación que se hizo de ser un lugar al cual no se podía entrar por el tema de inseguridad, a ser uno de los lugares más turísticos y visitados en lo que es la región el día de hoy. Realizado el trabajo de campo, podemos concluir que se debería tramitar un proyecto de acuerdo para gestionar que se incremente el periodo de frecuencia tanto de limpieza del canal como recolección de basuras. También se podría trabajar e involucrar a la comunidad en los programas de cultura ciudadana, como lo son el cuidado de su entorno y el manejo de las basuras. Y no podemos desconocer la historia ya ocurrida con las afectaciones en sus bienes, como es el tema de las lluvias que se ha llevado hasta carros, y en la salud, como el agua se mantiene represada, genera zancudos, lo cual atrae enfermedades.